Давай, давай, давай! Наперад, наперад. Трэба некалькі падраздзяленняў спецназа, ёсць закладнікі. Гэй, дзяўчо, стой! Чаго табе, малая? Сраку твою. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Хто вы такі? Фрэнк Дрэбін. Отряд полиции. Новая версия. That's the sound of the police. Вітаю, тата. Гэта я, Фрэнк малодшы. Хачу быць як ты. Вітаю, тата. Я так па табе сумую.